Un jeune Binchois, Jean-Luc Pourbet. Dessinateur, sculpteur, mais aussi Gilles fervent, profondément attaché au patrimoine folklorique de sa ville. À la fois artiste et artisan, il a abordé de bouille résolue un problème combien délicat, combien particulier, la fabrication du masque de Gilles. Les derniers masques authentiques, en toile recouverte de cire, étaient fabriqués à Saumur, en France. L'administration de la ville de Binche en détenait une importante réserve, conservant seul le monopole de ce masque bien caractéristique. Mais la fabrication artisanale était devenue impossible et la réserve s'épuisait. Il fallait donc recréer un artisanat, réinventer toute une technique, trouver des solutions pratiques, ingénieuses, aux mille problèmes que posait la fabrication d'un masque. Des années de recherche, des années d'essais, beaucoup d'obstination, d'ingéniosité. Et enfin, en 1976, Jean-Luc Pourbet proposait à la ville de Binche un masque parfait, respectant rigoureusement toutes ses caractéristiques bien connues des Binchois et des folkloristes. Trois carrés de toile de coton soigneusement encollés. Un moule. Un pressage à chaud. La forme définitive est donnée. Après séchage, la peinture sur pochoir. Puis les retouches à la main, les favoris épais, les sourcils, la moustache aux pointes élégantes, la barbiche, la mouche à la Napoléon III, puis les curieuses lunettes vertes, lunettes d'intellectuels ou de bourgeois.
Le masque peint est plongé dans la cire, puis dans l'eau. L'eau fait briller la cire et donne au masque un vernis exceptionnel. Le Gilles, à l'origine, est un personnage masqué. Un texte du XVIIIe siècle décrit un personnage en habit de masque qu'on dit ici de Gilles. Au XIXe siècle, le Gilles, avec son chapeau de plume d'autruche, continue à se masquer durant la majeure partie de la journée. De nos jours, tous les Gilles portent le masque, mais de manière plus symbolique, uniquement en fin d'avant-midi. Beaucoup de détermination, de hardiesse, de savoir-faire, de générosité, et un rite est aujourd'hui perpétué. Tradition authentique, unique, merveilleuse.